Helo, heddi byddwn ni'n edrych a faint mor heia sydd tu fewn i'ch brecwast. Hashtag not sponsored. Mae'n ddweud ar y bocs, mae yna 11.6 miligram o hearn I 100 gram o'r cereal. Felly, mae ni wedi pwyso mas 100 gram o'r cereal a mae ni mynd I torri hyn lawr I powder. Nawr bod ni efo ein powder cereal ni, ni'n mynd I rhoi ddarn o papur ar y top ac rhedeg magnet ar draws fo. Mae'r magnet yma yn magnet eithaf fawr o neodymium ac maen ni'n ceisio tynnu ddarnau o haearn elfennol mas o'r cereal. Nawr na oeddwn ni'n gallu cael llawer mas o hwn, ond y gronynau fach fi yna, rheini wedi cael ei gwneud mas o haearn. Nawr maen ni'n gallu profi hyn gan rhedeg y magnet tu ôl i'r ddarn o bapur ac bydd y ddarnau o haearn yn atynnu i'r magnet. Ond os ni'n edrych ar haearn ar top o'r magnet neodymium ni, maen ni wir yn gallu gweld does ddim llawer o gwbl fan yna. Ond mae yna mwy na ddigon I achosi I ddarn o cereal a tynnu tuag at yr magnet os ydyn ni'n lleihau'r ffrithiant. Ac mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio a plis gwylwch wythnos nesaf. Tan yr amser yna, plis rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen I ddysgu. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Hwyl.